encontramos. Sean bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Sean bienvenidos. La verdad que les quiero mostrar, la verdad que se van a enamorar de donde ando. La verdad que parece la sierra, es como si anduviera en la sierra. Y pues la verdad es lo maravilloso. Y pues ando en la sierra, ¿verdad? Casi. Y pues acompáñenme a esta aventura. Espero y les guste. Suscríbanse a mi canal, activen la campanita y pues bueno, acompáñenme, pues vámonos. Y pues les voy a ir mostrando lo que es las piedras de acá arriba. Está bonito, están bonitos los árboles. Y pues bueno, ahora les voy a mostrar que por aquí se pueden subir. Por aquí se puede subir. Aquí se puede subir uno. Te vienes. Y pues lo más hermoso es acá el agua, cómo corre el agua, está hermoso, la verdad. La verdad que con esta agua te puedes bañar, puedes hacer de todo, te puedes hasta tomar de ella. Bueno, pues yo ya me eché agua en la cara porque hace calor y pues te digo que esta agua está limpia, te puedes meter, no está tan fría, está calientita. Y pues bueno, acompáñenme. Y pues nos vamos a ir por acá. Vámonos por acá. Como ven, ahí se va viendo estas piedras. Se va viendo el cerro todo. Por allá es cerro. Los árboles se ven bonitos. Todo esto se ve bonito, la verdad que se lo recomiendo. Si gustan venir, nomás me avisan dónde es y yo les digo, pueden venir a pasar con su familia un día de campo, pueden venir a hacer una carne asada, pasársela genial. Es como si anduvieras en la playa. Puedes poner ahí, vamos a cuenta, tu mesita, tienes una parrilla para allá, para que pongas ahí, la puedes poner, mira, de este lado la puedes poner una parrilla de barbacoa o lo que puedas hacer, ¿no? Carne asada. Y pues bueno, les voy a mostrar más, me voy a bajar más para allá. Y pues bueno, como ven, mira, me voy a acercar más para acá y tengan confianza que pues esta agua está limpia. Pueden venir, hasta se puede hacer un clavado, no está hondo, la verdad no está hondo. Y pues yo ya me he metido, ¿verdad? Yo ya me he metido y pues no está hondo. Y pues se ve bonito porque pues ahí se ve que viene corriendo el agua. Se ve que viene corriendo el agua. Y pues bueno, ahorita nos vemos. Y pues bueno, como les decía, pues vamos a seguir mostrándoles. Ahora yo les voy a mostrar. Pues vámonos aquí con cuidado aquí porque te puedes caer, ¿verdad? Eso sí, hay que tener cuidado aquí porque pues aquí te puedes caer. Hay piedras, la verdad. Y pues bueno, vámonos por aquí. Acompáñenme. Miren que la verdad les va a gustar, miren. Está bonito, ¿qué más quieren? Venir a pasar feliz con su familia. Está maravilloso, se los recomiendo. Díganme en los comentarios, pongan comentarios. Díganme si quieren venir, los invito para que vean. Si quieren venir a visitar, nomás díganme. Y pues yo les digo, para que vengan a disfrutar. Y pues bueno, acompáñenme y pues ahorita nos vemos. Y pues como ven, les mostré cómo se ve. La verdad que aquí en persona se ve bonito. Se van a enamorar como yo me enamoré la primera vez que vine. Y pues bueno, te puedes subir a las piedras, Akira. Puedes estar aquí arriba. Te puedes sacar unas fotos acá, Akira. Te puedes sacar unas fotos. Puedes hacer varias cosas, ¿no? Lo que tú quieras hacer. Y pues bueno, ahorita nos vemos y pues acompáñenme. Y pues bueno, miren cómo es. Les voy a mostrar ahí para que vayan viendo. Los árboles están bonitos. El agua está limpia, es limpia. Se los vuelvo a repetir, es limpia. Está chido. Miren, está limpia. Es limpia, imagínate. Súper bonita. De aquí, de esa piedra te puedes echar un clavado de allá. Ahorita me voy para allá para que vean. Y pues bueno, acompáñenme. Vamos a seguir recorriendo con cuidado. No nos vaya a salir un
un cocodrilo. No es cierto, aquí no hay esos animales. Nomás que hay que ver con cuidado porque te puedes caer. No, aquí no hay nada de animales ni nada de eso. Y pues bueno, así se va viendo. La verdad, los árboles están bonitos. Ahí van viendo. Y pues aquí nos vamos a esperar. Hay más agua para allá, está más para adentro. Miren, ahí se va viendo. Y pues como ven, mira, aquí estoy en una piedra grande. Desde aquí también hay otra piedra más chica allá. Desde aquí te puedes aventar un clavado. La verdad que no hay nada de animales, nada que te haga daño. La verdad que es limpia el agua. Te puedes aventar un clavado y no está hondo. Te va a llegar como por aquí o por aquí, depende cuánto midas o así, ¿verdad? Si está chaparrito, pues sí te va a tapar. Hay lugares que no, sí puedes andar, pero si estás más grande ya te puedes meter para acá más al fondo. Qué bonito se ve, la verdad. La verdad que este video se merece un like, una suscripción. Y pues bueno, como ven, está súper bonito. Y pues bueno, ahorita nos estamos yendo. La verdad, acompáñenme, vamos a recorrer todo lo que es esto. Se va viendo bonito, la verdad. Se va viendo bonito. Está bonito los árboles. Vámonos. Puedes estar aquí. Puedes estar aquí. Igual. Está bonito. Miren, guachen. Y pues bueno, como ven, como les venía diciendo, por aquí te puedes venir, solamente con cuidado. No vaya a ser la de malas que te des un golpe con la piedra, perdón, me equivoqué. Un golpe con una piedra o te vayas a caer, ahí sí va a estar cañón. Y pues bueno, como ven, está bonito, está maravilloso, la verdad para mí me gustó y para ustedes les va a gustar igual. Y pues bueno, ahorita nos vemos y les voy a dejar unas tomas bonitas.